je suis Dominique, je suis disciple. Bonjour, moi c'est Lionel et je suis disciple de Christ. Ouais, salut la famille, moi c'est Axel, je suis disciple de Dieu. J'ai hâte d'être avec vous au feu de camp du 25. Bye. Salut les gars, moi c'est Noé, je suis disciple, on se voit au feu de camp le 25 décembre par la grâce de Dieu. Tout pour la gloire de Dieu, c'est Jésus la star. En Christ, il y a Longori n'a pas bon lâche. Amen. C'est une question en Christ, on n'est pas que sérieux, on peut s'amuser, on peut danser en Christ, jeûner, n'hésitez pas à donner votre vie à Christ. C'est merveilleux la vie en Christ, je vous assure, je vous aime. L'heure est venue, oui, elle est arrivée, où la gloire du Père doit être révélée par les fils au moyen de l'Esprit. Il est temps que sa puissance, sa chair, sa présence